Alah, tugas lo baliak. Patang lo sudah lah tugas lo baliak. Eh, nak kanai. Halo, assalamualaikum kawan. Dima kawan? Alah siap tugas kawan, kawan? Ah, kawan kirim wak ciek lah. Panek ambuik awak, banyak karajo kat rumah. Ah, capek se lah kawan. Lah siap kawan kirim se lah ka awak. Eh, awak panek lo mambuek kawan lah. Ah, jadi kawan. Alah, makasih banyak ko kawan ah. Ayo kawannyo nan bisa diandalkan nyo ko. Alah kawan. Lah, assalamualaikum. Mantap kawan tu. Oh, udah nih. Oh. Yang lu. Kan. Oh, pasangan lu. Anjay, setengah tu, kai. Ang corona ko nak mual biarkan. Iya mati ya masa tu nah, itu. Iduik doang. Tu hand sanitizer di samping nampak dia. Alah, sini tangan ang. Ah, lah lu sudah asuah ke sabun aku. Ha, boleh duduk orang. Ah, duduk lah. Ah, dah rapi duduk lah jarang stek. Pulo kini. Corona nyo urang ngarati tu, Mak. Kana lah masker yo. Ko yang mano deh stek. Sia, nan corona yo dah. Corona yo nak beda. Yo, nan dek bajarak-jarak deh. Sia, nan corona tu, suruhan nak bajarak. Ndak sia, corona tu virus yo beda. Virus tu ah, lo tu. Yo, ado cako urang sen ade masuak simpang gang tu, apa. Suruhan ni mau bagi pakai masker, sama utak dek pakai masker. Eh, ndak buka urang lagi, urang tu buka pulo. Sasama utak nyo dia ajo lah negari awak nak do jan corona tu. Waang dari negari urang. Kok kiko corona tu suai. Aw cak tubuak kapalo tu je. Kana lah masker lo dia, diajar yang corona. Sama utak je pakai masker tu sama nanya. Tiba ah lah. Corona tu nyang eh. Ah, belum corona. Corona tu virus. Nyo dari Jupiter yang ko. Planet Jupiter lah beda. Hei, hei. Ah, alien mambawa. Di PLN, di PDAM Gunung Pangilun sari turunnyo apo tu? Alien tu. Ah, alien tu mambawa virus corona. Itu dek caliak YouTube-nyo lah yo. Dek. Caliak yang di YouTube, ado tu dia dikecek. Oi, alien tu iduik yo. Kama kini alien? Alien tu turun di PDAM tu eh. Ditinggalnyo virus tu, sudah nyo pai lai. Ah, jadi menyebar virus ko dari Gunung Pangilun Padang tu dang eh. Ah, sampai ka awak kini ya. Betul banyak urang kan. Banyak urang kana yo. Tu dicaliak di YouTube nyo urang yo. Weh, lai patang boleh dicaliak. Atau ado pemberitahuan yo. Kota paket ka dia ko. Kota Play Senda tu lah habis nyo. Ah. Anu ni ka mancaliak nyo dah tu. Itu nyo urang bali paket, merantau lahia lo paket. Corona kan itu dek pulang yo. Nak do perusahaan-perusahaan tu nak do buka dek corona tu. Nak do piti lah kari yang satu ni. Itu pulang. Dia pulang yo dah lah, manga tu negari urang ni. Negari aku ah. Siapa telepon dah? Itu kalau urang sibuk ko. Kek lu. Kek lu. Itu cewek tu. Ah, halo, assalamualaikum, Pal. Eh, alun lai, Pal. Awak mintak kirim dek kawan tadi, Pal. Aman tu, beko lah dikirim ka awak, awak kirim ka Pal, Pal. Ah, sip, Pal. Ayo. Sia lo tu, cewek dah lo. Nopal namo cewek dang, deh. Anak kanai. Ya udah, udah jadi ya, eh. Ha, kadang namonyo tu tukar, gai, tapi ambil di urang. Wah, itu urang curhat tu nak do dek tu. Ya. Tu kalau sibuk banyak telepon dah. Dah kuliah kini ke karajo? Lah bini, baa kini ko? Kuliah baru. Awak dek rajin ni, urang banyak mintak tugas ka awak. Awak ayam. Tadanga rezeki dah mintak tugas lo urang eh. Awak dek ngirim tugas ka urang tu, dek kirim lo ka wajah ko aja. Itu ah. Santiang yo. Itu kalau urang rajin memang itu. Itu urang payah, entah kalau jadi urang rajin tu. Banyak urang mintak tugas. Weh, Dani. Aduh. Ha, bilo pulang? Tibo baru, jadian tibo rumah lah, duduak lah. Oh, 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 aduh. Masker ang mano? Masker? Yo. Baa pakai masker, eh? Wah, ya ni, ni, jelaskan lah ni. Oi. Ah, itu ya. Aduh. Masker, dek pakai masker, weh. Ado corona kini. Corona. Andak lo abih duda nan corona. Tunggu dulu. Ado dek mandanga, tapi ndak ngarati dek corona tu doh. Oi, corona tu, weh. Dibaok dek, namo sekolah. Alien, oh. Dibaoknyo dek alien dari planet Jupiter. Aduh. Turunannyo di PDAM tu nah, payah ke dia mangecek tu, ah. Apo salah sih dari dia? Yowana, Yowana. Apo urang ni corona dia mati sendiri tu. Yo. Yo. Apo ilo dah? Ndak. Tu je, baa caronyo maoponyo, eh? Buliah ndak kanai, Wak? Pakai masker, rajin mandi. Tu nyo urang, yo. Cuci tangan, bersih. Masker. Pakai masker, Wak. Yo, yo, masker. Masker. Yo. Harus pakai masker, deh. Yo. Makan masker. Iyo, urang deh. Pai lo dah bali masker kan, Wak, kanai, ya. Duduak iko motota bali, ya. Harus gini, lo. Ayo, bisuak, bisuak, bisuak. Kau bisuak je lah, ada tu. Woi, udah kini ke mota bisuak. Ini, dia duduk ada sebentar. Ai, nak dorong, ha. Tapi tak ikut naik corona tu. Tuan. Mati orangnya corona tu. Ada yang dah mati masker dulu. Nah, jadi masker wala. Kalau sudah pakai masker, dia boleh duduk. Ah, dia duduk, mota sekuat. Nah, jadi. Lah, pai dulu, ah. Adi, pai dulu, pai dulu, ah. Ai, copek, stek. Nyebar corona udah, oh. Kan masker. Iyo, dek. Angka. Masker, lebih masker. Yo, ha. Masker. Ayo, pailah pulang, lai, pulang. Ayolah. Assalamualaikum. Yo. Salam. Lah, di nagari ko dah, lah banyak lo suruah, bisa suruah Pak Wali pakai masker. Oh, itu deh, ambek je dia. Nampak ada orang pakai masker tu, banyak. Pakai masker, cuci tangan. Oh, Medin. Oh. Kama, Medin? Cincin kayu. Wah, nak pakai masker, Medin, eh? Lai kan pakai cako pas banam. Pada bareh habis. Bareh. Lai, urang gari, urang. Tahu tu. Masker lah, pada bareh. Dilem-lem nyo, pada bareh tu. Bareh tu. Uluk lagi deh. Pada bareh nyo. Tak ado tu. Itu sado yang tu. Sadonyo? Tak sadonyo, ado yang lisiat. Andai. Nah, deh. Cek yang ko, banyak bagai-bagai je lalu nyo tu. Bagai-bagai maskernyo. Caliak lo urang nagari yo. Samanjak ditingga lah barubah dek bantuak nyo. Nan bulek dipetak, nan petak di sagitigo lah. Itu. Patuah urang nagari yo dah. Ah, ado lai tu ni dah. Banyak ragam macam-macamnyo dulu. Cek yang kurang lalu dulu. Iyolah, beda-beda urang nagari sudah tingga yo. Nah, samanjak tingga yo lah. Kama, Del? Bawah tu ah. Masker kan nak ko? Masker ma yo? Masker tu yang di tangan tu ah. Ha, alah. Eh, masker ni teh. Nampak dia? Yo, bagai tu. Bagai je urang nagari ni. Masker nak daun ni kan nak, ya Allah. Yo nak, cako yo nak, badek lele je urang ni. Mak Dang, bagai je urang nagari ko nyo. Bayu pandai urang nagari. Oi, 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 oi. Ah, baa itu modal. Bocor. Jaga jarak. Jaga jarak, Pak Wali, corona. Itu masker nak suruah Pak Wali. Ai, bali masker ko mah. Ah. Ni batu mantap tu. Ah, jadi, pai situ lah. Ah, deh. Pai situ. Deh. Lah tibo di balakang, buko stek, buko stek. Ah, tu ah. Dah. Hei, hei. Yo. Ha, awak dia bagai urang nagari boleh bantu ah. Oh, yo, kamang. Aku ngomong. Pulang, pulang. Tibo yo tu. Itu kok siapa dia bantu orang? Bantu nagari. Oi, basuah tangan. Yo, pakai masker. Bantu yo, neset yo, nampak deh. Langsung tangan, Bang. Saya bersih ya? Ayo, no. Memang ni kok. Dia dari bawah. Tu kan cerita ikang ni. Aduh. Cerita dia kok. Corona ni yo di planet Jupiter tibo ni. Ah, tu nyo urang eh. Alien tu nan bao. Ah, turun di PDAM. Tu yo mati bagai urang ni, yo lai, beda. Dia baru abih lo tu eh. Entah, tak tahu apa. Ah, si Adil cerita, baa cako cerita je lai. Ya. Itu di HP caliak di YouTube dia apa yo. Yo. Itu baru tahu dia baru. Disuruahnyo caliak di YouTube eh. Dia ado pakai tu, sepon nak muanyo tu. Ah, nyo nengok caliak tu, tulis je dia. Oi, dia ragu tahu dia, yuk. Ah, ndak ado sepon. Lamo nyo di rantau tu, agaknyo. Eh, pulang marantau ah, nak mano ko? Semeter, semeter. Ah, oi. Alah, dia. Corona nyo ambil koi. Yo. caronyo dia. Liau ni kecek ko, Pak, dek. Hei, assalamualaikum. Wah, pakai masker dah. Ha. Dia boleh, tak boleh tu, eh? Ha, ndak bisa, ndak sampai dia, ha. Dia jarak-jarak. Jarak-jarak. Tagak, tagak situ. Jadi lah. Pakai masker, wah. Eh, itu santiang tu. Hah? Masker lah. Tak masker itu. Dek, dek kau lagi. Dio ado tanyo bana je ko, pakai masker, Wan. Iyo, masker. Iyo, masker. Iyo, pakai masker. Oi. Sia nak tunjuk ayo? Kok? Oi. Ado jaleh bana. Jan salah-salah, jan salah-salah masker ko dia. Ado jaleh bana. Ado tibo ciko cako, eh. Baru tibo bana dari turun oto, ado urang maagiah masker itu, ah. Iyo. Ah, dipakai. Ah, sudah itu ditanyo, ah, ka Rakim ko, abah dek urang suruah pakai masker corona ni. Ah, tu kiko dah putra ko. Lah banyak juo urang kiko cako yo, nak teteli ajo. Kiko dah putra ko, pakai masker ni. Lah nampak dek kami pakai masker ya. Ah, itu masker dipakai ni, bagaimana? Kok di ma nak pakai masker? Masker amai deh. Wah, dia amai tu. Ado merek anti corona nak. Aduh. Eh, kau merek kau, Beo. Masker tu model iko, masker muluik, nak masker muko tu. Memutihkan kulit. Eh, itu maskernyo. Yo. Kau cako lagi cek kali ni. Cako di bawah, eh. Nampak je dia orang pakai masker-masker nan muncuang tu, anu, masker-masker itu tu. Kok dia pakai masker iko? Manggalak-galak dia di bawah. Ini bagai. Nampak urang masker iko di tu pakai lah. Jiko, jiko je, jiko yu ah. Dikeceknyo di si Dani tu. Corona tu di Jupiter ni. Turun di PDAM ni. Iyo, di sana. Alien tu, Bau. Alien tu. Di YouTube. Ha. Jadi urang bape baliau, itu doh. Dia lah dijadi apaan. Ha, itu ya. Corona tu, eh. Corona tu sabananyo virus dari Wuhan, Sino. Dari Sino. Sino, yo. Ah, ndak ado nan dari planet, inyo tu ko, planet Jupiter. Yo, alien. Alien. Bo. Bilo ang sarobok jo alien nan maningga di PDAM tu yo? Oi, Dakim lu nan carito ikan dek cako abah nyo nan ndak be lu ide tu. Ko narasumber nang ko antah batua antah salah. Itu kalau mandanga berita tu, eh, seleksi dulu. Asli ko hoax. Jan namo picayo ajo. Dia lah beda suaranyo, maso corona ko ndak dari Jupiter. Dia kalau yang suaranyo mah, nguji-uji yang di sana. Wadai, abe lu suaranyo. Kan itu nde cari ilmu ka bukik tena. Abe lo, dia meloloi. Nyunde ko yo lisantian kiro yo mana ulun tahu dah dah. Dituruik nyo belum. Pakai lu masker. Ha, buat deh. Indak beda. Urang jaleh ayo. Ha, jaleh ayo, Muta. Sabananyo, Muta, virus corona tu dari Wuhan. Dari Wuhan sabananyo. Dari Wuhan. Wuhan tu Cino. Ha. Kalau kanai virus itu, eh, banyak gejalanyo tu. Mulai nan paling umum, Muta, eh. Iyo. Padamam, batuak, batuak kariang. Latiah, itu tu gejala umumnyo, Muta, tu. Barato lah kanai gejala itu, eh, kalau kanai virus tu. Tu kalau nan ndak umum bana, kadang-kadang ado urang kanai, kadang-kadang indak, gejalanyo diare, sakik kapalo, ha, nan itu, itu, ah. Jadi kalau pakai masker tu, masker niko, ah, masker muluik, muncuang, ndak masker muko, kita pakai harus tu. Ndak masker iko lah tu? Ndak, ndak mau itu tu, ndak takuik virus itu tu. Wangi-wangi buliah mambiak cako. Nah. Dek pakai masker. Corona, corona je deh. Ya. Tu wangi-wangi buruh nan lain. Bodoh, eh. Ndak masker iko tu, ya. Ya. Ado banyak caronyo kalau mancegah awak supayo ndak kanai deh. Ya. Ah, mancuci tangan, ya. Ah, jago jarak antaro awak, ya. Jago jarak awak samo awak. Ah, ngana masker. Masker tu membatas fisik jika kok kaluar lah pas basin, ludah itu kan. Ah, tu dek masker iko, kalau itu basin nak tu kaluar jo aia nyo. Iyo juo lah. Ha, itu. Tuang tu dah ni, ah, nak jaleh-jaleh mangecek ka dia. Iyo. Sudah tu nah, intinyo dah ulok, ah, lah, itu habis dia tu. Andak dia ulok tu. Ang pokoknyo. Ah, hop, hop, hop. Corona, corona. Corona, corona. Ah, jauah. Nah, dia nak corona aja, nah, ko. Tu aja. Batuk aja macam biasa. Lah, lah, lah. Kami pai lah, kami pai lah. Corona, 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 corona. Ndak ado dek corona tu, di wadah gila koma. Siramlah bungo patang hari, nak samo rimbunyo bungo rayo, bijo den tanam tu. Jalan dari siko tu kan, sampai nampak saya ada bawah itu, ah. Mulai kan, nak? Ya, udah mulai nampak, Bang. Mulai. Jalan lah. Satu, dua, tiga.